Hi hi cheng 500 ka pek in cheu a nih aw. I ruolpa le in sem ding aw. Aw, in fel taluo aw. Awle, hi lai hin naupangte pahni ice cream zawr an um a, hi ka zuk intuok phut a hi. Bawihai, la zuk chawl ro aw. I min hming? Kei Francis. Francis maw? Aw, nang te bawi? Aw, school in kai? In kai maw? Hi ice cream in zawr a, in fel ka ti khawp el a, tulai Covid lockdown leia school kai thei lo leia zawr in ni. Aw, hi hi ni iengzam in lo zawr ve ta, ni tin in zawr a ni? Ni tin in zawr maw? In hmu rawn hlak? In hmu rawn bek bek ngai naw maw? Vawisun te iengzam in hmu ta a? 200 vel chau maw? Hi ka zuk hmu cheu a, ral inthokin hi ka lo ṭum a. In fel ka ti a, matla ka lo lak cheu a maw? En ro, in ruol danghai naupang tam tak an um ve a, chuonghai chu sin khawm thawna chang hi lo, nu le pa thu khawm zawm lo maw? Nangni chu hi in fel khawp el a, ice cream in zawr a, thei angin nuhai in ṭhangpui a. Chu in zawrhai, ni khata in zawrhai hi aw, in nuhai kuoma in pek vawng hlak a ni in hmuhai? Aw. Hi tu khawmin an hung chawk mek a. A tlangpuiin maw bawi, ni khata iengzam in zawr phak hlak a, iengzam a nam? A tlawm tak 200 nen. 200 maw? Aw. Vawisun te iengzam in zawr phak kha? 200 vel. 200 vel maw? Aw. Hi i ruolpa le maw? Lawmin khawmin in fel khawp el a. Hi in fel a khawm, bawi. Hi in fel em a, hung ro leng ting. Khawm vawisun zuk en reng reng ti, iengzam in zawr zo ta. Aw, hi a la tam khawp el a maw ring nekin. Ni dang nekin vawisun in zawr tlawm a ni. Aw, thlasik sung hin chu zawr a hung tak deu deu ding a na maw. Aw le, lawm kha ro le. Aw, hi hi cheng 500 ka pek in cheu a nih aw. I ruolpa le in sem ding aw. Aw, in fel taluo aw. Pawl iengzam in thaw tawl a? Kei pawl 5. Nang pawl 5, nang te? Pawl 3. Pawl 3 maw? Aw. An school hming chun dawn kher naw ngai ta, hi an fel khawp el a, naupang entawn tlak tak lockdown lai hi ice cream hai zawrin thei angin an sunghai an ṭhangpui ve a nih. Entawn tlak tak a nih. Lawmum tak zet a nih. Hi in tiengin lawi dingin, an ice cream zawrna a neitupa in tieng thak dingin lawi mek an ta.